Venekeelsele õppele üleminek on omavalitsustele üle jõu käiv ülesanne. Riigi poolt pakutud ümberõppe ei lahenda õpetajate puuduse probleemi ja olemasolevad õpetajad ei oska piisavalt eesti keelt. Kui me ei ole suutnud ületada 2-meetrist latti, siis me oleme nüüd tõstnud latti 6-meetrile ja peame lühikese ajaga veel rohkem saavutama. 13. noorte laulu- ja tantsupeol pakutakse osalejatele toitu korduskasutatavatest nõudest. See on suurüritustele esmakordne katsetus, kuidas lõpetada pidu ilma suuremate prahihunnikuteta. Parim teenistuskoer on Põhja prefektuuris töötav Sharki. Sharki oskab üles leida relvi, inimesi ja narkootikume. Tere õhtust, on neljapäev, 8. juuni, TV3 eetris Tallinna uudised. Õpetajate puudus Eestis on suur, ent riigi seatud eesmärk järgmisel õppeaastal minna vene koolide esimestes ja neljandates klassides üle eestikeelsele õppele, seab koolipidajad veel suurema surve alla. Tallinna koolides ja lasteaedades on vajaka mitusada pedagoogi ning suur osa töötavatest õpetajatest ei valda eesti keelt nõutud tasemel. Riiklik eesmärk viia järgjärgult vene õppekeelega koolid üle eestikeelsele õppele on riigikontrolli vastvalminud raporti järgi erakordselt suurt pingutust nõuda ülesanne ning selleks ilmselgelt valmis ei olda. Mida me piltlikult teinud oleme? Kui me ei ole suutnud ületada 2-meetrist latti, siis me oleme nüüd tõstnud latti 6-meetrile ja peame lühikese ajaga veel rohkem saavutama. Ja nüüd see peamine probleem ongi selles, et kuidas me nüüd selle, mida me kümneid aastaid ei ole suutnud lahendada, ühe aastaga ära lahendame. Holm ütleb, et riik peaks eesti keele õppe taseme tagamisel olema palju aktiivsem ja süsteemsem ning rakendama nii-öelda piitsa ja prääniku poliitikat. Kui on aastate jooksul tuvastatud, et õpetaja keelt ei oska, et mis on juhtunud? Mitte midagi eriti juhtunud ei ole. Präänikuks on see, et pakkuda neid paindlikke võimalusi eesti keelt õppida. Präänikuks on ka see, et tekitada konkurentsi ja meelitada eesti keelt oskavaid õpetajaid võib-olla nendesse piirkondadesse, kus seda keeleoskust on rohkem vaja. Järgmisest õppeaastast peaks algama eestikeelsele õppele üleminek esimeses ja neljandas klassis. Tallinnas on selleks sammuks puudu järgmisel aastal 144 õpetajat ning ülejärgmisel pea 300. Pealinn koolipidajana küsis eilsel kohtumisel haridus- ja teadusministriga, kust peaks tulema üleminekuks vajalik ressurss. Nende õpetajate hulgas, kes täna eesti keele nõuetele ei vasta või tunnistavad, et nad ei ole valmis eesti keeles õpetama, on päris märkimisväärne hulk neid, kes teatud tähtaegs on võimelised seda tegema. Nad vajavad koolitust, nad vajavad tuge ja see on nüüd meie, ehk siis haridusministeeriumi poolne ülesanne neile seda koolitust ja tuge pakkuda. See ei ole ressurssi tekitamine. See on olemasoleva ressurssi ettevalmistamine. Ja me saame aru, et sellega probleemi lahendada ei ole võimalik. Mitte kõik õpetajad suudavad õpetada eesti keeles aasta pärast ja õpetajad juba praegu on vähe. Üleminek eestikeelsele õppele ei puuduta mitte ainult esimeste ja neljandate klasside õpetajaid, vaid ka alushariduse pedagooge. Tallinnas on puudu 700 nõutava kvalifikatsiooniga lasteaia õpetajat. Lähtudes uuest õppekorraldusest, nad peaksid omama C1 keele taset. Aga sinnani on meil ikkagi väga suur ja pikk tee minna. Kõik osapooled tõdesid, et üleminek ei tohi olla näiline ning seetõttu seisab ees veel hulk kohtumisi linna- ja ministeeriumi esindajate vahel. Vabariigi valitsus tahab tõsta tulumaksu, käibemaksu, hasartmängumaksu, aktsiise ning muuta perehüvitiste süsteemi. Lisaks soovitakse suurendada vaesemate omavalitsuste rahakotti, mis tähendab, et jõukamad omavalitsused saavad senisest vähem raha. Tallinna linn ei ole nõus maksumuudatustega ning ootab riigilt põhjalikumat analüüsi. Maksumuudatused olevat Vabariigi valitsuse sõnul hädavajalikud, sest riigi eelarves haigutavad ka 1,5 miljardi suurune puudujääk. Kas siis puudujääk lapitakse kõigi omavalitsuste arvelt kinni? Nende arvelt me ei lapi midagi, et ega siis süsteem, kus omavalitsus saab tulumaksu arvelt raha ja tegelikult hakkab saama ka pensioni siis osa pealt raha juurde ja läbi selle hooldusreformi, et see on ikkagi täiendav tulu ja omavalitsuse tulud kasvavad igal aastal. Ehk et ei, riik ei täida sealt oma nii-öelda eelarveauku ja riik saab, kui maksutulud tõusevad, ehk et inimeste palk tõuseb, siis igal aastal nende omavalitsuste tulu samamoodi tõuseb. Ehk et omavalitsustelt ei võeta selles mõttes midagi ära, toimub teatud ümberjagamine
ja riigieelarvest jah raha juurde ei anta. Samas kui vaadata nüüd riigieelarvet ja ükskõik millise omavalitsuse eelarvet Eestis, siis riigieelarve on kordades keerulisem. Et omavalitsuse vaates on seadus tehtud nii targalt, et püsikulusid sa laenuarvelt katta ei saa. Sinu püsikulude ja tulude vahe peab olema null või positiivne. Riigil seda ei ole. Ehk et kui me vaatame ükskõik millist omavalitsust ja riiki, siis tänane riigieelarve on kordades halvemas seisus ja riigi olukord on kordades keerulisem. Pärast tulude ümberjaotamist 16 omavalitsust kaotaksid oma tulubaasist 11 miljonit, sellest 6,6 miljonit Tallinna linn ning 4 miljonit ülejäänud 15 omavalitsust. Ning see omakorda jagatakse laiali 63 omavalitsusele. No ega see jagamismajandus kuskile vii, see on selge. Et kui ta isegi tabelis on näha, et keegi võidab ja keegi kaotab, siis tegelikult kaotavad kõik. Et just nimelt kaotavad tänu sellele, et maksud tõusevad. Ja kohalikud omavalitsused tegelikult on päris tublid maksumaksjad, suured maksumaksjad. Ja kui isegi selline ümberjaotus toimub, et kuskilt Tallinnast võetakse 6,6 miljonit, aga see ei ole ainuke summa, mis võetakse ära ja antakse sealt natukene ka Narva, siis tegelikult ka Narva kaotab läbi selle, et ta peab rohkem makse maksma. Ja selles mõttes ei ole ju nüüd teiste kohalike omavalitsuste asi, nii-öelda lahendada oma probleeme sellisel viisil, vaid ja kus nii-öelda kuri riigi käsi nüüd tuleb ja hakkab võtma raha ja hakkab seda ümber jagama, siis tegelikult see ongi väga vale poliitika. Et seda peab ikkagi reguleerima üldse riigi poolt ja mitte sellisel viisil, et kellegilt me võtame ära, kellegile me anname juurde. 13. Noorte laulu- ja tantsupidu on tänavu uuendusmeelne. Esmakordselt pakutakse osalejatele välisööklates toite kordus kasutatavatest nõudest. See on rohelise pealinna suur projekt, kus katsetatakse, kuidas vähendada prügi tekkimist. Selle eesmärgi teeb võimalikuks Eesti pandipakend. 2023. aasta Euroopa rohepealinnas toimuv 8. noorte laulu- ja tantsupidu on võtnud nõuks vähendada prügi tekitamist. Koostöös Eesti pandipakendiga pakutakse noorte peol osalejatele välisööklates toite korduv kasutatavatest nõudest. Esinejate osas meil need pandinõudesüsteemi ei ole. Et esinejad, kes on nüüd toitlustustelkides ja söövad peosuppi, nemad lähevad ikkagi ühest ruumist sisse ja kui nad ära söövad, siis ennem kui nad sellest ruumist väljuvad, pannakse need nõud meie kogumiskastidesse juba. Nii et esinejatel mingit pandisüsteemi ei ole ja esinejatel ei muuta absoluutselt mitte midagi. Kausis sööd ja ka lõpuks annad selle kausi lihtsalt ära. Kausside ja topside teekond on läbi mõeldud. Koha peal kogutakse nõud kokku ja suunatakse panditopsi pesukeskusesse. Nõud pestakse tööstuslikus pesumasinas ja kuivatatakse üle 90 graadise kuuma õhuga, et tagada täielik puhtus. Puhtad nõud lähevad hommikul uuesti noorte peole, mis järel algab kogu ring uuesti. Põhimõte on tegelikult sama, nagu inimesed on harjunud kogu selle joogipakendite süsteemiga. Toitusööki või toitujooki ostes tuleb maksta toidu eest ja ka siis pandi nõu eest. Ning pärast toidu nautimist võib selle nõu siis või topsi viia või tagastustelki ja täpselt see sama pandi raha saadakse tagasi. Tehing on ikkagi väga-väga kiire, et hetkel oleme otsustanud niimoodi, et laulu- ja tantsupeol kasutatakse sularaha, et midagi läbi kas siis pangaterminalide või mingisuguse äppi me raha väljastama ei hakka. Kokku on nõusid, mis noorte peal ringlusesse lähevad umbes 10-11 tonni. Ehkki korduv kasutatavate nõude laialdane kasutamine on uus ja harjumatu, on see uus trend ja normaalsus. Alates selle aasta 1. juunist peavad kõik Tallinnas toimuvad üritused serveerima toitu vaid korduv kasutatavatest nõudest. Tänu pandisüsteemile jääb laulu- ja tantsupeol kasutamata ligi 500 000 ühekorra nõu- ja söögiriista. See tähendab vähem jäätmeid, mis kaaluksid kokku umbes 3,5 tonni. Kalamajas saavad eriti haruldased kodud majaseintele ajaloopannood möödunud aegadest. Ajaloohuvilistele on see huvitav projekt ja linnaosale annab see omanäolisust veelgi juurde. Hoone aadressil Kopli 8 projekteeris enne sõda arhitekt Eugen Habermann. Siin on näidatud eri aegadel kino, kui asunud kübarääri ja tegutsenud suppiköök. Täna on see Kalamaja asumi kortermaja.
Koostöös kohaliku muuseumiga valmis maja trepikojas pannoo majad ajaloos. Selles majas elavad inimesed, siis Piret ja Mati, tulidki muuseumi juurde ja ütlesid, oi, aga me tahaks, et keegi uuriks meie maja lugu nagu rohkem. Noh, nemad teavad ka, et Jaana ja Lembit, aga rohkem, et kuidas see ehitati maja ja võib-olla otsiks välja siis nii-öelda need maja joonised ja kõik. Ajaloolise ülevaate saamiseks tuleb tänavalt pääseda esmalt majja sisse, kuna hoone ajalooline ülevaade asub trepikojas. Selleks tuleb omada siin head tuttavat või sõpra. Kõike tuleb silmitada intiimses keskkonnas. See on tõesti selle maja inimestele ja siin külalistele ja kes siin siis majas näiteks ka korterit üürivad. Et see maja ajalugu oleks siis nii-öelda jäädvustatud intiimselt nende maja koridori. Kohalik elanik Piret, kes ajaloo koostamist vedas, kiidab Kalamaja muuseumiga head koostööd. Ideest teostuseni ei kulunud palju aega. Ja siis saigi tüdrukutega räägitud ja nüüd me siin oleme. Ja noh, muidugi meie jaoks oli see tähtis sellepärast, et see maja siin, tal on oma lugu ja tal on päris palju lugusid jutustada. Ja siin need lood nüüd ongi. Piret Kärm on elupõline Kalamaja elanik. Nagu igal majal sealses asumis on oma lugu, oskab Piret Kopli 8 majaga pajatada oma kokkupuute lapsepõlvest. Ma mäletan, kuidas ma siin 300 spartalast vaatamas käisin ja nuttes mööda Vabriku tänavat Sootänavale koju tagasi läksin. Projektiga Majalood ajaloos võivad liikuda kõik huvilised. Esimene pääsuke tegi tee lahti. Piret ja Mati olidki need, kes meie poole pöördusid, kui kogukonna liikmed küsisid, et aga Kalamaja muuseum äkki nagu aitaks sellist projekti meil teha. Tulevikus saavad ajaloolised ülevaated olema kõikjal, kus elanikud soovivad oma kodu ajalugu väärtustada ning sellest avalikkusele rääkida. Parim teenistuskoera on Põhja prefektuuris töötav Sharky ja tema omanik on samas prefektuuris töötav Julia. Sharky on suurepärane kadunud inimeste jäljeajamises ja suudab otsida leidmata esemeid. Koerad on võrratud. Mina ise olen koerinimene ja armastan neljajalgseid. Täna olen ma tulnud siia Männiku metsa ja me saame tuttavaks teenistuskoera Sharkiga. Sharky on 7-aastane Belgia lambakoer, kelle teenistuskoht Põhja prefektuur. 4. aastat valiti Sedarga näoga käpaline prefektuuri parimaks teenistuskoeraks. Pelenaise Julia kinnitusel on Sharky kuulekas ja tark, nagu üks teenistuskoer olema veab. Kõigele lisaks peab olema ka hea närvikava. Koer peaks oskama rahulikult autos, sa peab puhkama, kui on paus ja kui on vaja tööd teha, siis peab tööd tegema. Et see iseloom koeral peab olema rahulik. Teenistuskoeri hakatakse treenima kutsikast peale, ehk ajast, kui loom tuuakse pesakonnast uude koju. Koeri hakkame treenima siis, kui saame kutsika kätte. Tavaliselt 2 kuuselt hakkab juba treening peale. Töö on Sharkile olnud aastate jooksul tegude rohkem. On tulnud ajada kulikaelte jälgi, kui otsida metsa eksinoid. Patrullis meeldib koeral käia. Üks sündmus, mida künoloogiarühmas töötav Julia meenutab, pärineb eelmisest talvest. Ja norikuus maardus oli tulistamine. Kiirreageerijad võtsid päti kätte, aga ta jõudis korteris relva ära peita. Ja tänu Sharkile relv oli üles leidud, kuna Sharky on ka relvakoer. Ent kuidas premeerib koerajuht oma hoolealust hea töö eest? Ta saab majuse ja saab mängu. Mäng on tema jaoks kõige parem motivaator, ütleme niimoodi. Teenistuskoer vajab pidevalt treeningut ning need toimuvad igal nädalal, ka tööst vabal ajal. Sharkil on terav nina ning kiire taip. Ilmateenistuse prognoosi järgi on lähipäevil tulemas päikeselised, kuid mitte väga soojad ilmad. Näiteks homme tuleb sooja kuni 19 kraadi. Kohe täpsemalt ka Tallinna ilmaprognoosist. Eeloleval ööl on vahelduva pilvisusega ilm. Ööhakul võib sadada hoovihma, pärast keskööd selgineb. Sooja on öösel 6-8 kraadi. Homme päeval on päikesepaisteline ilm, puhub põhjakaare tuul 3-8 meetrit sekundis ja soojakraadid jäävad 14 ja 16 vahele. Laupäeva öösel on selge ilm. Õhutemperatuur jääb 5 ja 7 kraadi vahele. Laupäev tuleb päikesepaisteline ja sooja on 15-17 kraadi. Pühapäeva öösel on selge ilm. Soojakraadid jäävad vaid 3 ja 6 kraadi vahele. Pühapäev tuleb päikesepaisteline ning sooja on oodata lausa 17-19 kraadi. See oli neljapäev 8. juuni Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab järelvaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni taas homme õhtul kell 18.15. Head õhtu!